Beth yw Twyll yn y gig? Sylwch arno, rhowch wybod amdano, gyda'n gilydd, rydym yn ei atal. Sgamiau, twyll, cafflo, ystryw. Mae rhain i gyd yn eiriau a ddefnyddir i ddisgrifio twyll. Mae tair prif ffordd o gyflawni twyll. 1. Dweud celwydd. 2. Peidio â datgelu gwybodaeth y disgwylir i chi ei datgelu. 3. A cham ddefnyddio sefyllfa o ymddiriedeiaeth neu gyfrifoldeb. Cynhwysion eraill twyll yw anonestrwydd a'r bwriad o'r fod ar eich ennill neu erbydd rhywun arall, achosi colled i rhywun arall neu amlygu rhywun arall i risg o golled. Gall unrhyw un ddioddef twyll. Nid unigolion yn unig, ond sefydliadau, fel y gig hefyd. Be sy'n digwydd pan bydd twyllwyr yn targedu'r gig ac yn llwyddo? Arian treth dalwyr yw'r arian y maint yn ei ddwyn, a fyddai fel arall yn cael ei wario ar ofal cleifion. Felly, pan gyflawnir twyll yn erbyn y gig, rydym i gyd yn cael... Gadewch i ni edrych ar enghraifft o dwyll yn y gig. Fiona yw cyfarwyddwr cyswllt cyfalaf a datblygu ar gyfer ymddiriedolaeth y gig. Mae ei chyfrifoldebau'n cynnwys dyfarnu contractau ac wedyn cymeradwyo anfynebau'r contract. Dyfarnodd 2 gytundeb i ffrindiau gyda'r bwriad o dwyllo'r gig. Cyflwynwyd cyfanswm o dros 200 anfoneb ffug a llofnodwyd pob un ohonynt i'w talu gan Fiona. Derbyniodd daliad gan y contractwyr am wneud hyn. Gyda'i gilydd, gwnaeth yn dwyllo 600,000 o'r gig. Pwy sydd ar ei colled? Y gig, gan ei fod yn talu am waith na chafodd ei wneud. Dyma'r holl gynwysion ar gyfer twyll yn y gig. Cam ddefnyddio sefyllfa o ymddiriedeiaeth. Mae Fiona wedi methu a diogelu buddiannau ariannol sefydliad y gig fel sy'n ofynnol yn ei swydd. Anonestrwydd. Mae gweithredoedd Fiona yn anonest. Mae Fiona a'i ffrindiau wedi cyflawni'r troseddau mwyn bod ar ei hennill. Ar gig, oedd dioddefwr y twyll hwn. Derbyniodd Fiona a'i ffrindiau ddedfryd yn y carchar, a gorchmynnwyd iddynt dalu yn ôl 90% o'r hyn y gwnaethant ei ddwyn. Mae Fiona hefyd ar fin colli ei ffensiwn y gig. Mae gwasanaethau atal twyll Cymru y gig. Am ragor o wybodaeth am sut i roi gwybod am dwyll yn erbyn y gig, ewch i cfa.nhs.uk/report fraud. Ffoniwch y llinell adrodd am dwyll a llygredd, dim 8000, dim 28, 40, 60, neu siaradwch a'ch arbenigwr atal twyll lleol.